Mông anei bni bi păng mĭt wa ayŏng adei plei pla ƀuôn lan anih ta jĕ. Yua anăn nĭt anei kâo kiăng pơdah đĭ hŏng klei ruă ruê, hŏng klei pơhing, hŏng klei gŭm gôp, leh dŏng hŏng klei črông sai. Yua anăn klei gŭm gôp hŏng klei črông sai hiam pă, ta pia ñu hŏng klei kiăng djŏ hŏng klei kơ găl, hŏng klei hdĭp kơ mnuih ƀuôn sang. Leh anăn klei anei lĕ ta anăm wăl ôh kơ klei bi păng kơ bruă ta ngă hŏng klei ruă ruê. Yua anăn klei mĭt wa, ară anei lu mnuih dôk tơwăl, ăt lu mnuih mơh dôk đing, yua dah bi păng bruă ka thâo snăn ôh. Yua anăn mơi dôk anih, dôk kdăp anei lĕ mơi ƀuh lu jơlan, lu črăn. Đa lĕ tơpul dih, đa lĕ tơpul dih, đa tơpul dih. Yua mă mơ̆ng klei anăn yơh. Rơbat, bruă ngă, puăi tlao ka thâo djŏ. Tăp năng nao ƀuh tơpul anei, ƀuh tơpul dih ăt kah phung mơh. Pô lui tơdruă mơh. Yua kơ klei anăn mơ̆ng pă. Klei anăn lĕ hdră nao hŏng klei ƀu thâo pơgôp kơ ta ƀuôn sang ta pô. Tơdah ta nao hŏng jơlan krŭ mĭt wa ayŏng adei. Ta ƀuh mâo lăng ayŏng dih ƀiădah adei anei ôh. Ƀuh mĭt, ƀuh ayŏng, ƀuh wa, ƀuh adei, bi păng bruă. Klei anăn ñu jing bruă anăn. Yua anăn hă anei pô knưl pô phat kđi kơ ruê luăt hă anei. Iâu pô dih, pô dih lĕ kơ pô dih. Iâu kơ pô dih, pô dih. Pô ƀai pô phŭn ñu. Leh dơ̆ng pô phŭn kơ djă bruă, kơ čưm bruă anei. Pô dih ră đing kơ pô dih, pô dih đing pô dih. Klei đing anei yơh, ñu thâo jing bruă ayŏng adei mĭt wa. Anăn klei anei mơi kiăng pơhiăp anei lĕ, klei ruă ruê đĭ kơ ană ƀuôn sang ta. Đa lu mnuih, mơ̆ng ayŏng adei ta mơ̆ng Thái anăn mơ̆n, ruă ruê. Đa lĕ hiam pă ƀing gih lĕ kơ dôk pơ čar Thái anei lĕ, yua mă klei soh ayŏng adei anei, ƀiădah ayŏng dih, adei anei, plei anei, ƀiădah plei dih. Bruă ƀu djŏ. Bruă ta đuĕ čar dih, đuĕ čar anei, ƀu djŏ ta đuĕ yua sang anôk ôh. Anăn ñu kâo mĭn. Kâo ƀuh bi păng klei anăn. Ta đuĕ yua tŭ juă sa mĭt wa. Pô phat kđi quốc tế, arăng mă bruă hă anei lĕ. Arăng ƀu thâo. Ih đuĕ yua kơ kđi čar, arăng kăn thâo lĕ mă ih đuĕ yua kơ klei dăp. Arăng thâo ih đuĕ yua kơ tŭ juă sosial đuč. Arăng ƀuah hčô anăn lĕ. Arăng ƀuah kơ bi păng. Arăng thâo hčô, arăng thâo bi păng. Yua anăn kâo pơhiăp đĭ kơ klei anei ruă ruê mĭt wa, kơ klei tŭm klŭm anei. Mrô sa, kâo čiăng diih bi păng, êbat hŏng jơlan, anăm đing kơ pô dih, ƀiădah pô dih. Yuăn hă anei ñu hŏk kdăp mă Yuăn, ñu ƀuh ta tơpul anei tơpul dih. Ih ƀuh wăt mơi dôk pơ Thái anăn kơ rkai mơ̆n. Yuăn ñu mplư, tăp năng ih ƀuh wăt đại sứ ñu ƀơi Thái anei. Gŭm gôp. Ñu blei ñăm yơh, ñu djru mnuih tị nạn. Ñu mă anăn gơ̆t, ñu mă kiăng mă pran ta. Ta lĕ ƀuh, ƀing anei, tơpul anei, tơpul anei djru. Đa thậm chí kâo ih ƀuh, ñu ƀuh, kâo ñu mă, kâo ñu mă rup. Ñu djă, ñu mâo thẻ, ñu iâu thẻ sinh viên anăn. Thẻ ñu iâu anăn, Thái Việt. Ñu mâo hla kơ Việt Nam, hla kơ Thái. Ñu mŭt mbĭt ƀing sinh viên. Ƀing sinh viên mơ̆ng pă ñu mâo tài chính lĕ, ñu gŭm gôp ñu djru mnuih tị nạn lĕ. Gơ̆t ñu djru. Ñu ba đa ñu bia leh kdŭng brei, đa 1 ký, đa 2 ký. Djru ƀing tị nạn ƀơi anih ñu nao ñu brei yơh. Leh dơ̆ng đa ñu blei ñăm leh đa. Yua tơ anăn yơh bi păng mĭt wa. Hă anei ñu dŏng yua kiă tơ yua plư kơ ană ƀuôn sang ta anei. Tơdah ta ƀu thâo răng. Tơdah ta lĕ ôh tơpul anei ƀu djŏ lah tơpul dih ƀu djŏ ƀu djŏ. Anăn ñu hŏk mơak mơ̆n. Ră anei lĕ lu tơpul. Săm kiăng yơh kiăng bruă. Kiăng yơh thâo leh, kiăng yơh klei gŭm gôp săm ƀu dưi ngă. Mơ̆ng pă ƀu dưi ngă. Yua bi păng pran jua ană mnuih ta pơđĭ pô sơsăm. Tơdah ta thâo ptrŭn ƀuh anei mĕt, ƀuh anei ayŏng, ƀuh anei adei, ƀuh anei ơi. Klei anăn yơh, hŏng klei gŭm gôp. Yua anăn ta pơmĭn ta hdĭp lăn ala anei hbĭn, tŭm ta či hdĭp tŭm. Sui thŭn leh, ta ngă hlŭn lăng arăng. Lăn ala ta djel, ană bnei ta pih leh. Knŏng djuai ta ngă hlŭn Yuăn bi păng leh. Ta ƀu dưi ngă săm ta. Anăn klei anei kâo rơkâo diih bi păng ană tring čar Mar, brei diih ƀuh klă thâo pơñen. Bi păng ta ƀă anei či jơlan. Nao sbĭt. Wơh kâo, hă anih. Arăng ƀuh, ta ngă hlŭn. Arăng ƀing tar ƀar mnuih lăn ala anei arăng thâo. Ƀing Yuăn tŭ juă čăm biêng. Pơdjai kơ mĭt wa. Mă mơ̆ng thŭn 75. Arăng ƀuh lu đah kơ mă. Ană čri pê ta mâo hiăp dji arăng. Ană čri pê ta mâo nao kơ lăn plei pla arăng lei. Ta thâo khăp mă arăng ƀuh kơ klei anei. Săm arăng kiăng trŭn pơkra, arăng ƀu thâo. Yua kơ lĕ, lu tơpul dih. Tơpul sa čô boh hiăp Yuăn ñu hiam boh hiăp Yuăn ta thâo. Ih thâo boh hiăp Yuăn. Bruă ngă. Anăn ñu lĕ một ngày sống đồng ngày chết anei yơh. Anăn lu tơpul dih, lu bruă ăt djiê mơh. Tơdah ta nao sa jơlan, ta či mâo tlei hdĭp. Anăn tơ kâo mâo tơ boh pơhiăp Yuăn. Pưt anăn kơ ta kơ kai ƀuh mâo pha ria leh mơh, kơ tlei hdĭp kơ čar kmar ta ară anei. Đa lĕ ôh kơ Čam lah, arăng mă bruă anei, kiăng ih bruă kơ Čam anei. Bruă Čam, bruă Čam, ta mâo bruă. Ta thâo ơi yă mĭt wa pô phŭn akha, hơnei Prăng. Arăng tŭ ñu ƀuăn krơ̆ng pơkăt ñu, thâo mâo hră bản đồ kơ ta pô. Yua ñu trŭn pơ ta hlâo. Ñu brei, hnoh, êa. Ta thâo ñu čih leh anăn pih păng. Mă hơnei mơ̆ng arăng mâo, pô phŭn tlei bhiăn kơ ană čri pê ta pô. Rĭm tơpul mnuih, arăng mâo tlei bhiăn tơsel, jŏng tơ. Anăn ñu mâo tlei bhiăn ñu pă, ñu mâo tlei bhiăn. Ñu yua anăn, ñu lĕ yua anăn, công trình UNESCO anăn. Ih ƀuh. Yuăn tlei hdĭp ñu pha. Yua kơ rĭm thŭn công trình UNESCO anăn lĕ arăng brei kơ ană ƀuôn sang ta mthưr. Đa nao Yuăn pơ anei, đa nao Yuăn tih, đa Yuăn tih. Anăn ta kiăng thâo phong tục tập quán. Phong tục tập quán Yuăn kơ ñu, Yuăn ñu yua lĕ ñu yua chèo anăn. Phong tục tập quán Yuăn anăn. Ngă chèo anei, ngă kịch anei, ih ƀuh yơh. Cải lương, ñu anăn, anăn phong tục tập quán Yuăn anăn. Pơ čri ta kơ phong tục tập quán ta, phong tục tập quán anăn tlei bhiăn ta. Čing ta anei, tơ bruă ta Yuăn suang anei, phŭn akha ta ñu mŭn anei, ñu pha ria. Yuăn anăn mĭt wa. Pơ ƀing Čam, Čam phong tục tập quán lĕ ñu pha, Čam lĕ ñu ngă sang kăm pŭ, yang kơ ñu pô. Rĭm kual, ƀơi anih ñu nao, ƀơi anih ñu dôk, ñu khŏm ngă sang anei yơh. Sang kăm pŭ, pia yang ñu. Ñu tưm đa, ñu mĭn, ƀuh ñu mĭn, đa mnuih, ñu ngă mnuih lăm, ñu mĭn mnuih lăm anăn lĕ. Đa ñu trah kyâo lĕ tơngan pluh, đa ala, đa rup tlan, đa rup anei tơgrai, đa rup phât, lu mtam tai. Tlei bhiăn ƀing Čam anăn. Anăn bruă ñu. Pơ ta tlei bhiăn čri pê ta, ta ngă mơ̆ng msĕ anăn. Ta mâo msĕ anăn yơh tơ. Tlei bhiăn ta lĕ ta thâo, ơi yă ta đưm đă ta hlâo ta thâo krăn Aê Diê leh. Anăn yơh tlei bhiăn ta ih thâo ngă yang. Yang anăn djŏ mă, djŏ ta ngă mă ta pô mâo ôh mĭt wa. Tlei yang mă mơ̆ng rnuk Môis, Arôn hlâo dih. Truh ta ară anei ta djă ngă yang. Đa ta djă yang čư̆, đa yang êa yơh. Tlei yang, tlei ngă yang. Ta pia yang, đa pia pui, đa pia mnŭ, đa pia bê, đa pia kbao, lu tlei bhiăn. Anăn djŏ ta tŭ ngă mă ta anei, rnuk mơ̆ng rnuk ơi yă ta đưm dih leh. Ta ngă yang. Dah ta pia kơ yang, ih ƀuh rnuk đưm ta pia kơ yang, anăn pia kơ Aê Diê. Rmô rmŏng mơh, leh dŏng bê rmŏng mơh, čĭm ktrâo rmŏng mơh, tui pia kơ dram knam. Ƀu pia kơ Aê Diê ñu ƀơ̆ng. Anăn truh ta ară anei hiưm pă, ta pia pui, taih pui đa, đa taih mnŭ, đa tui taih rmô, ngă yang anei yơh. Lu ƀơi lăn anei. Anăn rnuk mơ̆ng ơi yă ta đưm dih. Pơ tlei bhiăn Yuăn, hiưm pă tlei bhiăn Yuăn, tlei bhiăn Yuăn lĕ. Ñu pia tơ dram knam kơt ñu pla, ih ƀuh mơh. Ñu lĕ tlei bhiăn Yuăn lĕ ñu, đa ñu ngă yang ñu hrai brei. Đa đa lĕ ñu mă boh troh ñu pia, ñu ƀuh ƀơi kyâo prŏng, ƀiădah kơt ñu mĭn mă rup trah ñu anăn ñu pia yơh. Ñu iâu miếu ñu anăn. Ñu ngă anăn, sa boh sang ñu miếu ñu anăn rup trah ñu mĭn đa, phât ñu đa, đa ñu lĕ yang êa, đa yang čư̆ yơh, ñu mĭn tui leh ñu tưm, ñu pia boh troh čư̆ yơh. Đa tŭ ñang ñu bruă ñu anăn. Bruă tlei bhiăn ñu, phong tục tập quán kơ ñu anăn. Tlei bhiăn kơ ñu. Pơ ană čri pê mơ̆ng tơña Đêga ta hiưm pă. Ta msĕ anăn ta mâo, ta mâo tuh ñe, čuh ñang. Brâo anei đuč ayŏng adei mĭt wa. Thŭn 75 ta čri ta kăn thâo čuh ñang. Hă anei anăn hiưm pă Yuăn tŭ ƀrư̆ mă mơ̆ng thŭn 21. Truh anei, ñu thâo tŭ čuh ñang yơh. Ñu wa psat ñu čuh ñang soh. Ñu tŭ ñang. Lĕ ñang anei yơh, pia ñu bngăt kơ đuĕ pă adei dih ñu lĕ ƀuh yơh. Ta lu ayŏng adei mĭt wa ta tŭ lĕ luh. Hŏng tlei bhiăn. Tlei đăo ƀu djŏ ôh lĕ ƀu mâo čuh čuh. Ta mâo čuh ñang ta čuh, Yuăn pia đèn cầy anăn. Yuăn anăn. Anăn đèn cầy kơt, ñu lĕ anăn tlei bhiăn êngiê kơ ñu. Tlei bhiăn anăn kiăng tŭ yua kơ đèn cầy. Đèn cầy anăn kiăng pngač, đah. Kơ anăn. Ta mâo yua asăp ôh, ta yua jing, anăn, đah anăn. Pơ ƀing phung knŭk, ƀing knŭk kna, ƀing tơpul Yuăn, ñu yua asăp. Yua anăn. Pơ anăn ană čri pê anăn ta mă mơ̆ng tlei bhiăn đưm dih lĕ ta yua hŏng tlei. Ñu yua đèn cầy dih yơh. Čri dih lĕ pui hlĭn. Yuăn pia đèn cầy anăn. Anăn yơh. Ta tŭ, ñu đah. Msĕ anăn mĭt wa, ta tơlơi mei kiăng dah đĭ ruă ruê anei kiăng tông klŭm. Kơ tơlơi hdĭp ta, brei ta thâo mưn, ta đăm kah phung dih, phung anei anei čri wê sel. Jing čri đe pnar ta sa đuč, ta mâo nơ gŏ lăn pô dih, ta năm mưč pô dih, mưč pô anei lăm mơh. Yuăn anăn, ră anei Yuăn ñu hŏk mơak mă ta pơkah phung dơ̆ng ta pô. Yuăn ñu hŏk mơak pă ñu čŭp lư brei ta, brei prăk, ih dôk ti anăn anei, ñu kơ ñu pia, ñu pia brei, pia ñăm pô yơh. Dah ih dôk lăn ala Việt Nam dih kơ ñu pia. Ñu djru ih mă prăk, nơ mian pơ sang ih, nơ čoh măng ia ih ñu ngă. Yua anăn leh bi mông leh ayŏng adei plei pla khăp ing hŏm nit mông kâo ruă ruê lu lŏ dơ̆ng hăng tơlơi phing brâo, rĭm tŭt mông, Dega News.